Witam serdecznie w kolejnej odsłonie, w kolejnej przesyłce z Chin. Jest paczuszka bardzo ciężka. Przed chwilą pani listonoszka przyniosła. Powiem wam szczerze, nie wiem co to jest. Jest to ciężkie. Zamówiłem kilka różnych paczek, no i nie wiem co to właśnie może być. Zobaczymy. Z ciekawości tam słychać w tle moją córkę. No a ja tak na szybko otworzę tą paczkę. Zobaczymy, co to mi przyszło. Dokumenty, to nieważne. Ach, no tak. Już teraz sobie przypominam. 4 silniki zamówione. Takie coś. Różowe, śliczne silniczki. Firmy Quanium. Zaraz może się fokus ustawi. O, dobra. Ustawił się fokus Quanium 1806, ale zobaczcie, KV 2700 kV. O, DYS Quanium. Super silniki, bardzo szybkie, także będą do ZMR 180, trzeba zupgrade'ować go. Silikonowe przewody, bardzo fajne, bardzo miękkie. Także będzie budowa. 2700 kV, wcześniej było 2300, w tamtym 2204. Silniki super chodziły, no ale jednak szybsze kilowolty, więcej kilowolt potrzebne jest do tak małego kłada, gdzie wchodzą silniczki, śmigła 4-calowe. Kolejną rzeczą, którą zamówiłem, to jest trzeba to jakoś otworzyć. O, zapieczętowali. Na Z32 Revision 5. Wcześniej używałem Revision 6, teraz chciałem Revision 5 zobaczyć. Ta jest już z wlutowanymi konektorami. Ja mam tamtą Revision 6, już mam 2 w sumie sztuki. Trzeba było samemu wlutować, nie ma żadnego problemu z tym. No a ta była już z wlutowanymi konektorami. Zobaczymy, jak to będzie działało. To też do ZMR 180, bo tam była tam jest CC3D, CC3D na CleanFly, ta będzie na Betafly. Także zobaczymy. I tutaj coś ciężkiego i nie pamiętam. Powiem wam szczerze, że tego nie zamawiałem. I nie wiem, czy to przez pomyłkę dostałem baterię tak wielką, czy po prostu jako VIP, bo już jestem jako VIP. jestem niezmiernie mile zaskoczony. 5204S. To jest po prostu niesamowite. To nie jest LiPo, tylko Li-HV. To właśnie jest nowa linia baterii na bazie LiPo. 15,2 V. 10C discharge. No to mnie
Hobby King niezmiernie mile zaskoczył. No pięknie, pięknie, no. Aż nie mogę uwierzyć. Dlatego ta paczka taka ciężka była. Się dziwiłem, czemu taka ciężka jest. No fajnie, fajnie. W opisie może dodam, ile taka bateryjka kosztuje. Czyli ile dostałem. Jaki gratis dostałem. Także fajnie? No super. Ale dziwne, dziwne. No, z płytki się bardzo cieszę. Zobaczymy. Betafly 3.0. Najnowszy soft będzie zainstalowany. No i 4 te silniczki. Super. Jeszcze raz może wyciągnę, pokażę go. TYS Quanium 1806, malutki silniczek, ale za to KV 27 setek. Tak po angielsku się mówi. 20-amperowe Electric Speed Controllery, czyli regle będą do tego. I zobaczymy, jak to będzie pięknie chodziło. No, dzięki, ja się z wami żegnam. Ale niesamowite. Dobra, trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam was. Na razie, cześć.